medication, observation, fluid balance, respiration, helpu olchi, helpu bwydo, dal i sgwrsio tra ti'n gweithio, sut mae'r galon yn curo, sut mae'r gwaed yn llifo, pulse, pwysa gwaed, pipi, yn deud cyfrol a wyddo chi, a wedyn croen, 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 sut mae'r croen, croen, croen. Ti constantly prioritisio pethau'n dy ben, dwyt? Constantly. Munud ti'n cael handover, mae prioritisation i gyd yn dy ben. Efo handover, ti'n dechrau efo enw, oed, next of kin, wedyn past history, past medical history, social circumstances, home circumstances. Mae opso fel gres, mae yna gymaint i ddeud y falle, ond ia, mae bob tro bob dim yn rhedeg drosodd o wedyn. Da ni bob tro yn gweithio dros yr amser. Bob tro, beth yn mynd adra ar amser? Mae'n impossible. Medication, observation, fluid balance, respiration. Dwi wastad di teimlo'n gartrefol mewn ysbyty. Dwi'm yn gwybod pam. Dwi'n teimlo efo uniform on, dwi'n bo, yn wahanol de. Ti'n cael rhyw hyder, ti'n... Staff nurse. Staff nurse. Specialist nurse. Senior staff nurse. Sister. Dwi'n sister. Ia, ydw. Mond ers wsos. Dwi'n enjoyo fo. Lot i ddysgu, ond fyddai'n just fwy o managing staff target. Fwy accountable wwan, so lot o waith papur. A gwaith papur, a gwaith papur. Gwaith papur, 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 gwaith papur. Medication, observation, fluid balance, respiration, help him olchi, help you bwydo, dal i sgwrsio tra ti'n gweithio, sut mae'r galon yn curo, sut mae'r gwaed yn llifo, pulse, pwysa gwaed, pipi, yn deud cyfrol a wyddo chi, a wedyn croen, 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 sut mae'r croen, croen, croen. Observation.